Өбүгэ таҥаһа. Сахалар былыр таҥас-сап дэлэйэ илигинэ араас түүлээхтэн, тирииттэн таҥас тиктэн кэтэллэрэ. Эр киһи, дьахтар таҥнар таҥаһа туспа. Дьахтар кэтэр таҥаһа киэргэллээх, оһуордаах-мандардаах, оттон эр киһи киэнэ судургу буолар эбит. Сон арааһа, бууктаах сон, дьахтар мааны кэтэр соно, кытыылаах сон, оноолоох дьулдьуурдаах сон, сайыҥҥы сон диэннэри кэтэллэрэ. Эр киһи саҕынньах арааһын кэтэрэ. Ыт, таба, саһыл, бөрө тириититтэн тигэллэрэ. Дьахтар бэргэһэтэ дьабака, оттон эр киһи бэргэһэтэ чомпой. Өссө тииҥ кутуругунан тигэн моойторук диэн оҥостон кэтэллэрэ. Үтүлүктэрин, этэрбэстэрин барытын тирииттэн, сарыыттан тигэллэрэ, оһуордаан-мандардаан, киэргэтэн биэрэллэрэ. Дьахтар халадаай былааччыйаны уонна кэһиэччик кэтэрэ. Омук таҥнар таҥаһа омук уратытын көрдөрөр. Саха таҥаһа көрөргө кэрэ дьүһүннээх эрэ буолбакка, кини тымныыттан харыстыыр ураты суолталаах. Маны таһынан таҥас сиэр-туом култууратыгар киһи кутун-сүрүн харыстыыр үрдүк айыылары кытта ситимниир суолталаах. Билигин ыһыахтарга, тэрээһиннэргэ дьон араас сиэдэрэй көстүүлээх, сахалыы оһуордаах-мандардаах таҥаһы кэтэр буолбуттара көрүөххэ олус үчүгэй.